Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab txhua leej txhua tus yom. Los npaj khoom xa rau lub qhab ho muab thaij ntsis rau nej saib. No yog taub carbon na, kuj tawm ib taub carbon, lawv pauv hub npej lub kav yom, thiab uas nab nab kuj sib zog tuaj thiab na. Taub carbon ces nws muaj uas cov 0.35, 0.42 thiab 0.5 yom. Tab sis mas feem ntau ces sawv daws nib nyom siv cov uas 0.42 los yog 0.5, ntau tshaj plaws yog 0.5 na. 0.5 L. Ci ci pom tsis tshua zoo. Nab nab yog 0.5, 0.51 khij yom. Ces kuv muab luj rau peb saib na, thwb no nws sib tshaj cov uas yav tag thiab na. Kuv kheev luj mas 0.5 no mas nws paj mag li 6 khij tej na yom. Tab sis mas lub no no mas nws sib tshaj qub tuaj thiab na. Ces peb saib tus ceem seb puas yog raws li qhov lawv uas haib qhob mus ntawm no na. Ces yeej yog ib yam na, 5 khij tawm me ais na. Yog taub hlau no ces ib lub no ces twb 1 kis lus, los yog tseem 1 kis lus tawm me ntsis thiab no yom. Ces taub hlau no mas nws tsis khov npaum cov no, nws tsis khov npaum cov no ces lawv thiaj ua kom tuab pheej kom khov no. Yog ua tuab tuaj lawm ces hnyav lawm no na, taub hlau na yom. Ces yog ua tuab tuaj lawm ces ib hnyav ob, sab hauv no nws ua, nws qhov khoob hauv no nws nqaim tuaj na, nqaim tuaj ces ua rau ntim lab cua tsawg thiab, yog taub hlau na. Tab sis taub carbon no no mas nws nyiag dua, sib dua. Carbon no ces nws yog cov uas lawv muab coj los ua nyoob hoom na, ua dav hlau na. Ces nws sib sib tab sis khov khov, nws ci ci zoo nkauj na. Ces yog taub carbon lawm no ces koj xuj kom txog li uas yog hais tias taub carbon ces yog tias nej xuj txog kiag qhov ntsuab xwb na yom, los yog txog kab thib ib los khij thib ib ntawm khij daj no xwb na, yog tua los txog li 10 no xwb ces nws twb tau thaj tsam li 70-80 teg los. Yog koj tua nqig los pem no ces nws haj yam laib ntau thiab tab sis mas feem ntau peb yeej tsis muab tua cua tas yom. Peb tua los txog li 10 no los yog 89 xwb no ces peb twb xuj lawm. Ces laj nyab no los dhau plaws qhov ntsuab no xwb no ces twb tau li 70-80 teg na. Tab sis yog nej cov nej xuj tua ntau txog ntua puag tom nruab nrab khij daj no no ces kuj haj yam laib ntau teg thiab na yom. Tab sis mas taub carbon ces yeej tsis taj kuaj uas 70-80 teg ntawd na, los yog rau xya npaab mos txwv ntawd, ces koj mam li laib rov qab xuj dua. Los yog taub hlau no ces paj mas 30 40 los yog peb npaab mos txwv, plaub npaab mos txwv xwb ces cua twb tag yom, twb yuav tag ces twb laib xuj dua lawm na. Yog li ntawd no ces taub carbon no nws muaj qhov zoo ntau yam nws tus nqi thiaj li kim os. Ib sib, ob khov, peb ntim laib cua ntau. Yog li ntawd ces nws tus nqi thiaj li kim tshaj uas taub hlau. Ib lub no ces pauv laib taub hlau paj mas li plaub tsib lub lawm, paj mas li peb lub mus rau plaub lub ntawd diam na. No ces nws tus nqi mas nws sib txawv li ntawd ces nej leej twg uas xaj phom no ces yog xaj taub carbon no ces tus nqi thiaj li nce tuaj lawm, vim rau qhov tias lub taub carbon no mas nws kim no. Yog tias tham ma dav no ces yog yuav uas taub hlau, taub hlau ntawm, pum xiam ntawm taub hlau ces ib hnyav, ob ntim laib cua tsawg. No ces leej twg uas toob kas no xaj tau na. Yog tias koj rab phom taub carbon thiab kav tooj no ces nws kuj sib sib lawm xwb, paj mas li ob lus ob lus tsib tej. Tab tom zoo nqa, zoo tua tej xwb koj uas cia li nqa tsom xwb no los koj tua tau, koj tsis tsuag leeg tej yom. Yog tias koj rab phom taub hlau kav hlau no ces nws hnyav na, paj mas tsib rau lus puag lawm. Ces nws hnyav lawm ces yuav koj mus zov chaw es teem nkaus xwb no thiaj li yog tias koj cia nqa tsom xwb no ces yog cov caj npab tsis muaj zog ces tshee tshee los yog tias tua tsis tshua laib lawm. Ces thaum koj tshee tua tsis raug thiab no yom. Yog taub carbon ces yog koj yuav ua kav hlau lawm no ces koj tau nruab carbon. Yog koj ua yuav kav toob no ces koj nruab kav hlau los kuj tau. Ib qho hnyav ib qho sib no ces thiaj li thab mab das yom, yog tias qhov twg qhov hnyav no ces kuj hnyav hnyav lawm. Yog tias kav toob taub carbon thiab no ces kuj haj yam sib, nqa yooj yim. Koj kwv mus yos tsheej hnub los koj kuj tsis sab thiab. Yog taub hlau thiab kav hlau no ces nws kuj ua hnyav hnyav lawm. Kuj nyob ntawm nyiam na, kuj nyob ntawm nyiam. Khoom ces yog khun nab phaj zoo ces nqi yeej siab tuaj. Khoom pheej pheej yig ces khun nab phaj yeej tsis tshua pes tsawg thiab. Ces nyob ntawm uas kev nyiam siv los yog kam las nyiag yus yuav yom, kuj yuav raws li qhua muab xoom ntawm yus thiab xwb. Ces leej twg toob kas taub carbon xeeb tau na, taub carbon nyuam qhuav los tshiab no. Leej twg uas toob kas no ces nug tau xeeb tau. Thaum ntawd taub hlau tej los kuj muaj na, koob tas koob muaj los kuj muaj thiab. Tab sis muab uas carbon los tsom me ntsis rau nej saib ces yuav muab xa rau lub qhab. Kuj xa tau pus kab tib na, xa tau pus kab tib thiab. Leej twg uas toob kas no nug tau xeeb tau. Xov tooj yog 21167721. Ua tsaug ntau.